Kulandire nomvera kulikonse kumene mukutsatira radio Alinafe kuzamitsa chikondi pakati pathu komanso ena amene mukuona zithunzi. Programu yapadera, programu imene tifuna tikambe tidziwitsane kumene zokhudza msonkhano wa sub-region, akutchula kuti Sub-Region Conference of Bishops. Makamaka programu ineyi mukhale ndine Bambo Louis Chikanya komanso ndi mlembi wamkulu wa bungwe la Episcopi kuno Malawi, Bambo Valeriano Mtseka. Ndi programu ineyi makamaka tione kuti kodi chikonzekero cha msonkhano umenewu chafika pati, chifukwa takhala tikudziwitsidwa tsopano aliyense mkatolika makamaka tikudziwa kuti maepiskopi athu Malawi muno alandire alendo maepiskopi anzawo ochokera ma diocese a Zambia komanso Zimbabwe, ndi akutchula kuti sub-region. Ndikulandireni Bambo Mtseka program imeneyi yapadera. Makamaka sub-region zikutanthauza kuti pali region. Chifukwa chani sub-region? Zikomo kwambiri, ndithokoze chifukwa cha kundipatsa mpata kuti ndifotokoze bwinobwino makamaka cholinga chimene tikufunira kupangira msonkhano umenewu, komanso kuti mabishop anaganiza bwanji kuti pakhale sub-region. Poyamba, mayiko amene akukhudzidwa ndi Malawi, Zambia ndi Zimbabwe. Ndiwo mayiko amene wawa kwambiri tikatengera mzaka zambuyo tiona kuti pali zinthu zambiri zimene tinakhala tupangira limodzi, potengera kuti nthawi imeneyoyo timatengedwa kuti ifeyo ku Malawi kuno, ku Zambia ndi ku Zimbabwe timalamulidwa ndi tsamunda lija amatchula kuti Federation ya Nyasaland komanso Northern Rhodesia ndi Southern Rhodesia. Ndi kutengera kuchokera pa nthawi imeneyoyo tinapezeka kuti mayiko mmene mumu anthu analumikizana kwambiri pa nkhani ya maukwati komanso chikhalidwe. Ndiye ubale umene uja sunathe, ngakhale kuti chitaganya chinatha, koma ubale umene uja unapitirira, kotero kuti tikapita ku Zimbabwe timakapeza ndithu kuti kuli Amalawi ambirimbiri, tikapitanso ku Zambia kumodzimodzi, komanso anthu a mayiko awiri amene wawa amapezanso ambiri kunoko ku Malawi. Ndiye aepiskopi atakhala pansi anaona kuti mwina ndi bwino potengera kuti zinthu zambiri zina timapangira mofanana, ndi bwino kuti pakhale bungwe limene lingathopiritsa patsogolo makamaka polalika uthenga wa chipulumutso komanso kulimbikitsana pa nthawi ya mavuto. Monga ngopereka chitsanzo kuti nthawi imene tinagwedwa ndi ngozi ya madzi ya Cyclone Freddy, tinathandidwanso kwambiri ngati mpingo ndi mayiko amene wawa a Zambia komanso Zimbabwe, chifukwa cha ubale umene ulipo uja. Nde pamene amaona kuti mwina tithopindula koposa pa nkhaniso ya uzimu, titakhala kuti talimbikitsa ubale umene uwu, chifukwa pa kubwera sub-region conference. Chabwino, tithokoza kwambiri. Sub-region conference ya episkopi a Zimbabwe, Zambia komanso Malawi, ndi akupanga host ndi a Malawi. Nkutheka mwina mungathe kufotokozapo history pang'ono ya kabungwe kamene tinoti sub-region imene nkoyamba msonkhano umene kapena unachitika pomwepo? Nkhani imeneyi inayamba kukambidwa poyamba kuti panali ngati technical committee imene inakhala ikuona kuti kodi tingakhazikitse bwanji bungwe limeneli, ndipo msonkhano woyambirira udachitika ku Zambia kuyambira pa 2 mpaka na pa 5 February chaka cha 2020. Ndipo atakambirana kumene koko aepiskopi adaona kuti ndi bwino koposa kuti bungwe limeneli lipatsidwe moto lipite patsogolo. Ndipo adayang'ananso malamulo, adaonanso kuti ndi zotheka chamatchalo kanonolo, anaona kuti ndi zotheka kuti mukhoza kukhala ndi bungwe ngati limene lili, makamaka zolinga zake kupititsa patsogolo miyoyo ya Khristu amene mukuwatumikira, komanso kuti mutha kumaona kuti mavuto amene akupezeka mu bungwe limene lili mungagonjetse bwanji, potengera kuti pachamana kuti mutu umodzi susinadenga, ndi kuti kuthandizana maganizo komanso kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu ya uzimu komanso ya thupi. Tathokoza kwambiri Bambo. Mmene mukufotokozera ndiona ngati ni bungwe lofunika kwambiri, chifukwa mmene mwayambira kuti outside the church kuli mayiko maboma amene pakakhala zina zake zovuta tagweredwa, ku Zambia agweredwa, ku Malawi agweredwa,
timathandizana. They come in maboma kuthandiza, which is good. Ndiye mpingo unoti no, this should be extended even kumpingo. Now naona ngati future ya bungwe limeneli is bright in such a way that I see other neighboring countries joining. I see Tanzania joining because it's a good thing. I see Mozambique joining. Why is Mozambique at the moment sidelined? Because Mozambique is closer to us than Zimbabwe. Ndizona ali koma mujana fotokoza kale kuti izi zinachokera pakalebe pamene azungu ajamatilamulira kuti ifeyo amalawi komanso anthu ku Zimbabwe ndi ku Zambia zinthu zathu amatilamulira ngati dziko limodzi. Ndi zimene zija ngakhale kuti pakati pati malumpha Mozambique kukapita ku Zimbabwe, koma chifukwa kuti ubale umene unapangidwa nthawi imene yoyo ubale umene usunatani suna afeyayi, chifukwa kuti matiti kapita ku Zimbabwe timakapeza ndithu abale athu amalawi, ngapitanso ku Zambia chimodzimodzi timakapezanso abale athu amalawi. Ndimangofuna ndingonjezera chimodzi chimene sinachite bwinobwino kuti pamene nena kuti pali zinthu zambiri zimene tingatopindula, ndimangoganizira zinthu ngati kugawana nzeru kuti mwina pa zauzimu titomapeza kuti asemino aja amene akufuna kukhala nsembe akuzambeza kuti asemino akuno akupita ena ku Zambia ena ku Zimbabwe, komanso aku Zimbabwe akubwera kuno ena ku Zambia, kufuna kuti tilimbikitse kagwiridwe ntchito ka anthu amene tikuyenera kuti atumikire. Chimodzimodzinso kuti magulu osiyanasiyana mu mpingo kandi Leyte Council, gulu la azimayi kandi masisteri, mayouth onsewa atha kupindula kwambiri pamene mukugawana nzeru polumikizana makamaka ena kupita ku dziko lina kukatenga nzeru kubweretsa ndipo munthu okhala kuti mutani mupititsa patsogolo. So mujamafotokoza kale kuti mukuona kuti bungwe limene lili ndi bright future. Ndizoonadi pa zimenezo zimene zili maganizo mathu kuti kutsogolo kuno ndi kuti zinthu zambiri zapeza kuti tikupangira limodzi komanso mokomera anthu amene ali maiko amene wawa. Ndipo ungofunanso kuphera mphongo pa za kuti chifukwa chani Mozambique sili nawo gulu limeneli, ndatinakale kuti chifukwa cha ubale umene unayambika kale, komabe zaonetsanso kuti pali kuonetsa chidwi makamaka Mozambique, mbali ina ya Mozambique ikuonetsa chidwi kuti bwanji ifeso tikhale nawo gulu limeneli, tikhale nawo bungwe limeneli, kodi kuti mmodzi mwa aepiskopi aku Mozambique adzakhala nawo ngofuna aone kuti kodi zinthu zake zikuyenda bwanji, ndipo tsogolo kuno tupeza kuti mina atokhala chidwi otengeranso kuti mbali ina ya Mozambique zinthu zawo zimene amapanga kwambiri ndizofananso ndi Malawi, komanso kuti chilankhuloso ndi kwambiri chichewa, zinthu zambiri zimene amagwiritsa ntchito zokhudzana ndi chipembedzo zambiri zimachokeranso ku Malawi konkuno. Bambo mawanu ali mkamwa kuti mabungwe a maiko siyanasiyanawa aziyenderana zikuchitikadi. Tikuona mabungwe azibambo azimayi kuchokera ku Zambia obwera kuno ku Malawi, magulu osiyanasiyana akwaya amachoka kuno ku Malawi kupita ku Zambia kuyenderana. I think it has the bungwe has a very bright future. Mgwirizano umenewu uli ndi tsogolo labwinodi. Now let's go straight into the activities of the conference. Kodi ndi pamande tupakubwera apa, kodi zizakhala motani, alendo akalandidwa motani, kukakhala chani ndi chani. Azomwe kwambiri pamene paditepo kufunira kwambiri kuti nina anthu adziwe kuti kodi program yake ikuyenda bwanji. Poyamba alendo adzafika Lolemba pa 15 July, ndipo ena adzafikira ku Chileka Airport, pamene ena adzafikira ku Mwami Border mbali yopita tikamapita ku Zambia pata, enanso kuganiza kuti adzafikira ku Dedza makamaka amene akuchokera ku Mozambique. Ndipo takonza kuti amene wawa tipeze njira yakuti tikalandilire, ndipo ambiri mwayo ndi amene akufikira ku airport ku Lilongwe Airport, ndipo amene wawa takonza kuti tikalandira temakule bwinobwino kwaperekeza kuti adzafike ku malo awo amene adzapumire nthawi imene tsiku limene lili, ndipo tinakonza kuti adzafikira ku Sigerege ndi hotelo imene yangopangidwa kumene kuja kuno konkuno ku Lilongwe. Ndipo tsiku lotsatiralo pamene kudzakhale misa yotsekulira mwambo umenewu conference imeneyi,
ndipo udzachitikira ku St. Ignatius Parish ku area 30. Ndioti msonkhano kwenikweni ukamba ndi mwambo mapemphero nsembe ya misa lachiwiri pa 16 July ku area 30 ku St. Ignatius Parish. Nthawi tinayika kuti kuyambira 8:30 mawa. Ndoti anthu akakhale kuti akusonkhana kumeneko kuti afika kumeneko kuti mwambo kamakayamba ngakhale kuti anthu afika ndithu. Chabwino. Mungathe kupitiriza pamene kusolo after that lachiwiri limenelo mwambo. Lachiwiri limene lili misa ija tapanga kenaka kudzakhala kumwera madzi ndipo tikadzamaliza zimenezozo pamene onse amene akatenge nawo mbali pasiko limenewu ndikuti pali aepiskopi amaiko atatu amene wawa ansembe komanso makamaka kumalayi kuno tinayikako ndithu anthu amene angayimirire ngati oyimirira Khristu ene yake, oyimirira mabanja, oyimirira gulu la amayi, oyimirira asisteri, oyimirira ansembe komanso ansembe achibadwiri komanso ansembe a religious. Onsewa tayitana kuti akatenge nawo mbali ifaya kuti aepiskopi amona kuti zokambirana zimenezi panopo zithukhangale zili manja mwa aepiskopi komano nkhani ya kukwaniritsa kuti zimene takambirana zija zikwaniritsidwe amene adzakwaniritsa ndi kuti ndiye nafeno tsopano. Ndifaka mona kuti ndi bwino koposa kuti anthu amene wanso aone kuti kodi ndi mbali ziti zimene angathe kutenga potengeranso ndi ntchito imene akugwira pa nthawi inoyo mpingo. Nde zimene zizi tikunena kuti tikamaliza kumwa madzi athu ku area 30 ku St. Ignatius Parish pamene tikanyamuka ino tsopano kupita ku Sigerege Beach Resort kumene tikapangire sonkhano onse. Kusalima kumeneko. Kusalima kumeneko kwa. Chabwino. Now anthu akanyamuka ku Lilongwe kupita kusalima lachiwiri which means lachitatu nkupita choncho msonkhano ukayamba. Yes. Za serious. Lachitatu pamene kukakhale ndithu full day ya sonkhano. Ndipo kuyamba kwake sonkhano menewu tikayamba ndi mutu umene aepiskopi onse anasankha makamaka kulimbikitsa kugwirira ntchito pamodzi yolalikira komanso mgwirizano komanso pothandizana kuti mavuto amene angaoneke m'madera limene lili kuti tigwire manja tithandizane. Ndipo mutu umenewu anapemphedwa ndi Ambuye Chaima ku Zomba Diocese kuti ndi amene akatambasule mutu umenewu kuti kenako tsopano pamene pakakhale ndithu kusinkhasinkha nkuona kuti kodi ndi chiyani chimene tingapange ngati dera limene lili kuti ntchito zimene tikugwira zipite patsogolo komanso kuti anthu aliyense akhale kuti ndi wotekeseka pofunitsa kuti ntchito zimene zingagwiridwe zikhale kuti zikupindulira anthu ambiri. Inde nkhani ya kutengapo mbali akhristiani wake kukonzekera pa chikonzero cha msonkhano umenewu ili bwanji ndipo ili pati? Poyamba ndithokoze kwambiri kuti akhristu atekeseka kwambiri ndi kutenga mbali makamaka kukonzekera msonkhano umenewu. Poyamba ndithokoze Ambuye Tambala amene ali bishop wa archdiocese ya Lilongwe chifukwa cha kuthandiza kuti uthenga ufalikire ponseponse komanso kuti kulimbikitsa kuti tipeze njira zina zopezera ndalama kuti msonkhano umene utheke. Ndipo chifukwa cha kuthokoza kumene kunafuna inenso kuti pa 3 May chaka chonchino tinali ndi dinner dance kumene poyamba kuti tinapeza ndalama zoti tikonzekere msonkhano umenewu komanso kachiwiri anthu ambiri anadziwa kwambiri kuti kodi zimene afuna kupanga mayeso ndi chani. Ndi kuyambira nthawi imeneyoyo moto wakhala ukubuka ndithu madayosisi ambiri kutekeseka kuti tipeze ndalama tikonzekere bwinobwino msonkhano umenewu. Kotero kuti madayosisi onse ayesetsa ndithu kuchita contribute kuti msonkhano umene utheke komanso akhristu osiyanasiyana paka ngati padakali panopo tinene kuti tikulandira ndithu mapuleti amene anthu anapanga kuti msonkhano umene utheke. So pali zinthu zambiri zimene zachitika tinatulutsa nsalu anthu ambiri agula nsalu ija tatulutsanso makadi amapuleti kuti anthu athu panga puleti zimene zikuchitika. Ndine munthu wothokoza kwambiri chifukwa cha kutekeseka kumene kwa anthu ambirimbiri kuti msonkhano umene ndithu utheke. Budget mwayifikira? Budget sinayifikire kufika poti pamene timafikapo komabe tikuyandikira ndithu kugaza kuti ikamafika tsiku lina lilo
zinthu zambiri kuti ndithu tatani tafika ndithu mene timaganizira. Ndimene tikupangira programu yapadera makamaka tikukambirana kukumbutsana kuti kuli msonkhano ukulu wa maepiskopi a maiko a Zimbabwe, Zambia komanso Malawi, ndipo msonkhano umenewu udzachitikira kuno ku Malawi ku Sigerege Resort ku Salima, ndipo msonkhano umenewu ukayamba seriously lachitatu likubwerali. Alendo tikuyembeza kuti ayamba kubwera lolemba likubwerali, ndipo kudzakhala mwambo wa nsembe ya misa kutsekulira msonkhano umenewu lachiwiri ku St. Ignatius Parish ku area 30. Nsembe ya misa imene chama 8:30 nsembe ya misa ikuyamba. Nde bambo, pamene tikupita kumapeto a program yathu, zindudziwa kuti role ya media pa msonkhano umenewu ikakhala yotani? Inu a media muli ndi udindo waukulu kwambiri. Poyamba kuti anthu adziwe zimenezi ndi inu ya media. Komanso kachiwiri, maiko a Zimbabwe ndi Zambia, maiko amene wawa si onse amene abwere. Kwambiri amene abwere ndi kuti ndi episkopi pa madera amene wawo kubwera kuno ku msonkhano. Ndiye timafuna tipemphe kuti nthawi imene msonkhano ukuchitika ndikuti muli ndi udindo ofuna kuonetsa kuti anthu amene ali maiko amene aja akakhale kuti akuzitsata bwinobwino, komanso ngakhale mwamuno malo muno si onse amene akubwera tana kuti takusankhabe nthumwi zoyimirira magulu osiyanasiyana. Ndi kuti mukuyenera kuyeretsetsa kuti anthu azikadziwa kuti panopo kuchitika chakuti, lero akambirana zakuti, ndipo kuti msonkhano kuyenda bwanji. Ndi ntchito yanu imeneyoyo kuonetsa kuti anthu ambiri akutani akudziwa zimene tikupangazi. Komanso timafuna nene kuti Anuncio, Apostolic Nuncio adzabweranso, adzakhala nawo. Tikuyembekezanso kuti Anuncio poyamba aku Malawi ndi Zambia komanso aku Zimbabwe tikuyembekeza kuti adzabweranso kuti adzakhala pa msonkhano umenewu. Ndi udindo wanu ndi tikuonetsa kuti zimene zikukambidwa zikupititsidwa anthu ambiri akuzidziwa. Komanso mukatithandiza kwambiri makamaka kuonetsa kuti zokambirana zimene zidzakachitika mu msonkhanomo ndi kuti mudzathandize kuti mudzipange kuti anthu adzitha kumakalandira masamalero lero akambirana zakuti, komanso pomaliza masonkhano onse pakakhala communique imene ikawerengedwe. Ndi kuti amene mungathandizenso fati madziwa kuti inu muli ndi luso lina lake lapadera lakuti mutani afotokozere anthu mu nthawi yochepa komanso zolemba zochepa kuti anthu adziwe kuti msonkhano watha, zimene zachitika ndi zakuti pote kuti pakutha pa msonkhano aliyense akathe kudziwa kuti msonkhano mmene wayenda bwino, komanso kuti zimene akambirana ndi izi. Tathokoza bambo. Ndi mwina nkutheka mungakhale ndi ma issues ena amene you would like to highlight pamene tikupita kumapeto a program yathu? Poyamba ndimafuna ndithokoze Archdiocese ya Lilongwe chifukwa cha kutilola poyamba kuti tipange ma fundraising osiyanasiyana. Mwatithandiza kwambiri kufikira amene tafika apa. Kugwira kwanu ntchito pofuna kuti msonkhano umene ukhale wabwino, zimene zatithandiza kwambiri kuti poyamba tifalitse kuthenga kuti kuli msonkhano, komanso kuchita fundraise akhristu akuno ku Lilongwe kuti zikoma kwambiri. Tithokoze Archbishop George Desmond Tambala chifukwa chotsogoleranso akhristu akunoko ku Lilongwe kuti tigwirane manja tipititse patsogolo. Pamene ndingapemphe chakuti tikutsalirabe ndi deficit kuti tikwanitse ndithu kuti pamene kufikapo kufunapo, ndipo tipemphebe pali mapledge cards osiyanasiyana, komanso mukhoza kaya kutiimbira kuti mwina kuona kuti kodi mungathandize bwanji. Zonsezi zosowekera zino ngati magalimoto atipititse kumeneko, kani fuel amene tingagwiritse ntchito, enanso muthu wapanga pledge kuti kaya mwina tsiku limodzi amene ndikadyetse ndineyo anthu amene ali msonkhano umene wawo. Zonsezi ndi njira imodzi yoti mwina muthu atifikira kuti msonkhano umenewu ukhale wopambana. Apa zikhoza kuoneka ngati kuti mwina sizikuoneka tsogolo, koma kutsogolo kuno pamene tonse dzembere ukoma kuti zimene zayambidwa leroli zakhala kuti zikupitirira anthu amene tikuwatumikira. Ndimafuna kuti ndipemphe madera anthu onse amene ali mu komiti, pali makomiti osiyanasiyana ya protocol, ya fundraising, ya liturgy, makomiti osiyanasiyana, tiye tigwiraneni manja. Tachoka kutali ndikufama misonkhano imene inamba kalekale, inamba chaka chathachi, tigwirane manja patokhala zina zolankhulana chifukwa cha panopo ndi kuti matefa amba kukwera. Ndi ndimafuna kuti tiyendere limodzi tigwirane manja mpaka na msonkhano umene uchitike, ndipo it is my prayer kuti msonkhano umene ukhala wopambana kwambiri. Ife ukukonza komanso kuti anthu amene abwereyo akuyembekeza kuti adzaone zazikulu makamaka pamene takonzekerera. Bambo, nathokoza kwambiri. Tisanamalize,
nifuna ndinenepo za kufanana kwa madera atatu: Zambia, Malawi ndi Zimbabwe, kuti sinasiyane kwambiri. Kuno ku Malawi tili ndi zigawo ziwiri za mpingo, chigawo cha Blantyre, chigawo cha Lilongwe. Ku Zambia ali ndi zigawo zitatu za mpingo, mutikonza bambo, kuliso ma diocese 11, ma archdiocese atatu ndi ma diocese 8. Yeah. Ku Malawi ku Zimbabwe kuli zigawo ziwiri za mpingo, kuli ma archdiocese awiri. Yes. Kuli ma diocese onse pamodzi 8. Yeah. So you see sinasiyane kwambiri, even perhaps mwinaso population ya Kristo achikatolika mumadera amene wasinasiyana so kwambiri. Zochitika zakeso sinasiyane kwambiri. Ndikuthokozeni kwambiri bambo kuti mnavomera kuti mutifotokozerepo mene msonkhano ukuyendera, progress ya chikonzekero chikuyendera. Zikomo kwambiri bambo. Zikomo kwambiri. Ndipemphe kuti tiyeni tipitilize kudziwitsa anthu zamene zinthu zikukhalira komanso amene zingayendere, cholinga chakuti aliyense adziwe ndithu chimene umene ukamatha zokambirana zakumene konso tidzagawananso kuti anthu adzadziwe kuti aepiskopi anakumana ndipo akambirana zakuti, ndipo aliyense ali ndi udindo onesa kuti zimene akambirana maepiskopi zikupititsidwa patsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Omvera, ndikuthokozeni kuti mnalipompo kutsatira bwino program imeneyi, ndipo tikutsimikizireni kuti msonkhano umenewu mukutsatira ndithu pa ma channel amene timagwiritsa ntchito osiyanasiyana: YouTube, Facebook, ngakhale radio. Tikudziwanso mu mpingo wa Ecclesia Katolika tilinso ndi television Luntha, ambiri matsatira za paluntha. Ndikupira kuti zimenezi zitithandiza kumanga mpingo wa Ambuye, chifukwa Ambuye Yesu paja anapemphera kuti tikhale amodzi monga Iyeyo Atate ndi Mzimu Woyera ali amodzi. Pitirizani kukhala pa radio ali nafe kuzamitsa chikondi pakati pathu. Mpulogalamu imeneyi munali ndine Bambo Louis Chikanya.